Herkese merhaba. Ben Öykü. Ben Övgü. Uzun bir aradan sonra Seyir Günlüğü'nün 2. bölümünü çekiyoruz. Artık onu bölüm İkinci bölüm gitmeyelim mü? de 2. bölüm olmuş Ben oluyor. sanki daha İkinci çok yapışımız. yapmışız gibi geliyor. Çünkü aynı şekilde oturup canlı yayın yapıyorduk. Onu da evet. sayabiliriz aslında yani. Ama video olarak oturup yaptığımızın ikincisi. Evet, şimdi güzel izlediğimiz dizilerden, son zamanlarda ne izledik? Filmlerden ne izledik? Bir onlardan konuşalım dedik. Aslında ara açıldığı için çok fazla şey izledik bu arada. Evet, hepsini konuşsak aslında zaman da yetmez. Değil Ama mi? kısa kısa yine de bahsetmek istiyorum ben. Tamam. Bir de tabii ki de Taşacak Tabii ki, Bu Deniz'in evet. son bölümü. Dün 28. bölümü izledik. Onunla ilgili konuşacağız. Uzak şeyle ilgili de konuşalım diyoruz. Evet. Ee, Yeni başladığımız diziler, dijital diziler, izlediğimiz filmler derken Evet. Şimdi filmlerden başlayalım mesela bence. Evet. Son zamanlar en son gittiğimiz film sinemada. Şeytan Marka Giyer filmi. Şeytan Marka Giyer'in ilk filmini biz çok çok severdik. Kaç kere izlediğimizi hatırlamıyorum bile. O kadar çok izledik ki. Anne Hathaway'i de zaten çok severiz ve onun oynadığı diğer filmleri de çok seviyoruz. Hep izlemişizdir. Mesela Princess Diaries, işte Ella Enchanted. o Ella Enchanted değil. galiba. Ella. Ella. Yani Çünkü Ella, bir tane de Enchanted var. Onda da şey oynuyor değil mi? Başka Amy bir. Adams oynuyor. Amy Adams oynuyor. Evet. Onu da çok seviyorduk. Yani zaten sevdiğimiz bir filmin devamı olduğu için de çok hevesli bir şekilde gittik. Ama bilmiyorum nedense benim beklentim düşük olduğu için mi yoksa güzel miydi? Ben beğendim. Şöyle, görsel olarak, eğlenceli bir film olarak, hani akış olarak güzeldi. Ama diğer bir yandan ben sadece şunu düşündüm. İzlemek isteyenler varsa spoiler olmayacak bir şey. Hani İlkini izlediyseniz hani orada aslında bir karakterimizin, Andy karakterinin kendini buluşu, o sektöre girişi, oradaki mücadelesi, aslında o toksik çevredeki Hayatta kalma çabası. Yani sektörde kendini ispatlama çabası ve en sondaki verdiği kararla bence çok güzel bir filmdi. İzlemediyseniz izleyin bence. Burada sanki o kararının tersinde bir karakterle Evet. yaşıyor. Diğer bir yandan mantıklı. Böyle şey gibi. Yıllar geçmiş ve O da Andy sektörün bir parçası olmuş. hem sektörün bir parçası olmuş. Yıllar geçmiş, hayatın gerçekleriyle yüzleşip öncelik sıralaması yapmış. Bence hala o patron Meryl Streep'in oynadığı karakter zaten çok toksik bir karakter. Evet. İlk filmde de öyleydi, burada da öyleydi. Zaten Şeytan Marka Giyer'deki şeytan da oldu değil mi? Bilmiyorum. Yani evet. Yani neredeyse. Yani aslında Gibi, orada gibiler. sistem eleştirisi Evet. gibiydi ama evet. Ama şimdi bu sistemin parçası olan Çarkların hikayesi gibi. Ama güzel miydi film? Eğlenceliydi gayet. Güzeldi. Akıyordu. Hiç kimsenin değişmemiş olduğunu görmek çok güzel. Hiç, yani yaşlanma belirtisi asla hiçbiri göstermiyor. Hiçbir karakter. Evet. Görsel olarak sadece giyim ve moda olarak değil, Genel olarak ortamlar olarak da çok güzeldi. Mesela Como Gölü'nün yanında yaptıkları toplantılar olsun. Evet, New York'taki Sahneler. sahneler olsun. Genel olarak güzel bir filmdi diyebiliriz. eleştirileri anlıyorum ama ben beğendim. Yani nasıl bir genel olarak beklentiyle beğendim gittiğimize yani. de bağlı tabii yani. Ya iyi Çünkü hissettiren, güzel zaman geçirtiren bir film. öyle Evet bir film. yani. Çünkü yani çok fazla hani dünyada değiştirecek büyük vaatleri olan bir film değil yani sonuçta. Mesela Güzel, eğlenceli Andy'nin, bir film. bunu çok uzattık ama Andy'nin aşk mesela meselesi Onu için. söyleyecektim. Yani adamın karakteri çok tatlıydı ama çok yüzeysel kalmıştı bence ilişkiler. Bence zaten oradaki asıl mesele, ya Andy hayatına bakıyor ama hala kariyeri öncelikte. Ben öyle gördüm. Evet, kesinlikle öyle. Evet, iyi gidiyor hayatı. Özel hayatı da iyi gidiyor ama bu kadar. O da ona öncelik vermiyor. Biraz aslında Meryl Streep'in oynadığı karakterin adını unuttum. Biraz ona dönüşüyor gibi mi acaba? Yani şey olarak değil. Evet Yani evet. Toksiklik olarak toksiklik değil ama olarak kariyer, değil ama işkoliklik olarak. Evet. Ama onun haricinde güzel. Bizi bilen biliyor. Bazıları da belki yeni gelecekler. Normalde dizi filmlerle ilgili Madalyonun 200'ü diye bir podcast serimiz var. Orada daha çok dizi ve filmler, özellikle dizilere bakıyoruz aslında. Evet. Ama filmlere de bakabiliriz ileride gayet de. Hem akademik yönünden inceliyoruz hem de izleyici yönünden hani Madalyonun 200'ü şeklinde bakıyoruz. Ama bu seyir günlüğünü biraz daha serbest Yani bıraktığımız, tamamen izleyici gözünde ve neyi sevdik, neyi sevmedik. sohbet kafasında olalım. O yüzden Aynen. yerde oturup biraz daha biz hani arkadaş arasında sohbet ediyormuşuz gibi olsun diye de böyle bir Analizlere şey girmeden tamamen böyle arkadaşla nasıl konuşursak o şekilde konuştuğumuz. ve sadece kişisel görüşlerimizi anlattığımız Evet. bir Evet, akademik program. bir detay çekmeden, değil Evet. mi? Ama o tiplerin
konuşmaları merak ediyorsanız da hemen Madalyonun İki Yüzüne de gidip bakabilirsiniz. Çok güzel bölümlerimiz var. 16 bölüm oldu. Evet, Gurur şimdi duyduğum o bir iş zaman oldu. ben de çok severek yapıyorum ama sohbet, yani dizi sohbetini genel olarak çok severek yaptığımız için de son zamanlarda da çok fazla şey izleyip biriktirdiğimiz için de böyle devam edelim dedik. Evet. Ben ikinci şey söyleyeyim. Mira dizisini izlemeye başladık. Evet. 3 bölüm dört izledik. bölüm. BKM'nin HBO için yaptığı. Hı hı. Yani hani için yaptığı diyebilir miyiz? Anlaşma hangisi önce geldi bilmiyoruz tabii Evet. de. Hani BKM Yani yapımı yapımı- ve HBO'da yayınlanan bir dizi olarak. Aha. Nehir Erdoğan oynuyor. Bence güzel, çok yavaş ilerliyor aslında. Şimdi biz BKM'nin diğer işlerini de takip ettiğimiz için tabii ki de televizyonda da sinemada da çok daha hızlı, daha temposu yüksek, komedisi yüksek işler olunca böyle bu çok sakin ve yavaş kaldı. Yani komedisi var ama böyle çok kahkahalarla doğal. güldüren bir komedi değil de daha hani günlük seviyede bir komedisi var. Hani Ya bence komedi bile diyemeyiz. Bence günlük hayatın akışının içindeki yer yer komik, trajikomik, sıkıntılı, üzüntülü gibi sahneler var diyelim. Ama öyle güzel bir huku var ki, kancası var ki Kesinlikle. bence. Yeni boşanmış ve hayata tekrar atılmaya çalışan Mira'nın kendini bulma hikayesi gibi kendini aslında. bulma hikayesi ve ilk başta onun acı çektiğini görerek başlıyoruz ve vaadi bize, gerçekten dizinin vaadi, kendinin ayaklarının üstünde durduğunu, iyi bir hayatı kurduğunu görmemiz, kendi parasını kazandığı. Evet, işe başlıyor, yeni insanlarla tanışıyor. Ve bu vaat benim için o kadar yani yeterli bir vaat Evet. ki izliyorum gibi. Ama tabii araları çok açarak izliyoruz bu arada. Bayağı oldu. İki hafta falan oldu son bölümden sonra Bayağı, izlemediğimiz evet. ama Evet. kaldığımız yerden devam edelim. Evet, Küçük ufak bir teknik arızadan sonra. Evet. VIP'e devam ediyoruz. Bunu öncekinde konuşmuştuk. Uzun uzun devam ediyoruz. Çünkü daha çok Türk dizilerini izlediğimiz için son zamanlarda küçük küçük yabancı dizilerden ve bir de çok çeşitli şey izlediğimiz için neyse işte VIP Amerikan politikasını anlatan çok eski olmasa da biraz eskice bir dizi diyebiliriz. Seinfeld'den tanıdığımız o başroldeki kadın oyuncu oynuyor. Dreyfus. Ben çok beğeniyorum ve Ben politikayla de. ilgili bir işi bu kadar beğeneceğim hiç aklıma gelmezdi. Benim de bence çok güzel sürükleyici, yapılmış. çok güzel. Diğer keyifli oyuncuları iş. da seviyorum bu arada. Herkes çok doğal oynuyor. O işin Sanki böyle bir şey gibi, ya bir belgeseli takip ediyormuşsun gibi de bir şey var. Hani dizi gibi değil de hani böyle bir şeyi takip ediyorsun gibi. Evet, o kadar doğallar ki çok çok iyi. Çok da severek de izliyoruz. Bakalım, 4. sezonu bitirdik şimdi. Şimdi 5'e yeni geçtik. Tavsiye ederiz. Şimdi başka Abi dizisine başladık. Abiyle ilgili şöyle çok konuşuldu ya, işte yaş uyumu olmadı vesaire. Şimdi bu yaşlar hepimiz takıyoruz. Mesela ben Taşacak Bu Deniz başladığında işte Ulaş Aztepe ile Deniz Baysal'dan anne baba olur mu? Onlar çok genç diye de biraz böyle bir Aynen, onda birazcık direnmiştim. zorlanmıştık biz. Şeyde de onun da 1. bölümünü izledik bu arada. Çirkin dizisinin de 1. bölümünü izledik. Orada da böyle bir, yani şimdi Çağlar Ertuğrul'dan o kız kızım. olmuş mu diye de. Ya ama bence İzleyince en az rahatsız eden hepsini de izleyince alışıyorsun şimdi. Evet. Böyle bir şey var. Abi'de de öyle. Abiyle ilgili şunu söyleyebilirim. Senarist Öykü dedi gerçi. Ben söylemeyeyim, o yüzden onun fikrini çaldım. ne Sen anlat. diyecektim? Ne? Senaristlerden biri Eylem Can Polat. Evet. Onun yazdığı Kara Para Aşk'a çok benzettik. Evet. Ben hala benzettiğimi hatırlıyordum ama bu söylediğim detayı hatırlamıyordum. Tam bir kara para aşk modu aldım ben bunda. O yüksek tempo, yüksek tehlike hissi, Gerilim çok yüksek. polisiye zaten. Evet. Ve Olay böyle- çözmeye çalışıyorlar. İşte kaçırmalar, olaylar, işte kötü adamlar, onların peşinden giden iyi insanlar. İşte avukatıymış. Onda da polis vardı. Kara Para Aşk'ta. Evet, burada da avukat olarak. savcı tarafı var falan. Abi dizisinde de hukuklar da Çok iyi fazla atılmış. var. Çok fazla kanca İlk var. bölümde çok fazla kanca atıldığı için bana mesela bazen çok sert gelmesine rağmen merak ediyorum nasıl devam edecek Ben de. diye. Bir de benim en sonrasında ne olacağını merak ettiren şeylerden biri. Bir spoiler olur mu bilmiyorum. İlk bölümde anlıyoruz zaten de. Bu Afra'nın oynadığı karakterin adı neydi? Çağla. Çağla karakterinin, yani başrolümüzün en güvendiği insanın aslında dizideki en kötü karakter çok olması. farklı bir dinamik. Bence bu dinamik çok işlenebilir. Yani bu Ve- çok dikkat çekici bir dinamik. Sonrasında nasıl getirileceğini de merak ediyorum. Evet. Yani aslında şeytanın avukatı gibi bir şey yani. O çok Bir anlamda. Yani evet. Çünkü aslında diğerlerinin de avukatı ya. evet. Bir de onun resmi olarak avukatı değil aslında. Ama yani evet, desteklediği kişinin kötü adam olduğunu şimdi biraz fark edecek mi? Fark ettiği noktada ne olacak? Ama o sırada elinden neler gidecek? Ablasıyla olan ilişkisi, yani öyle bir kurmuşlar ki gerçekten böyle. Merak da ediyoruz. Merak yani. ediyoruz.
Bir de Çirkin'le ilgili de şunu söyleyeyim. Çirkin'den bir bölüm izledik. Ben oyuncularını sevdiğim için izlemek istiyordum aslında ama orada o baş karakter kıza yapılan eziyetlere o kadar tahammül edemedim ki. O kadar sinirim bozuldu ki. O da tatlı böyle şey karakter olarak hiçbir şekilde kızmadığın bir karakter. Evet. Hani hep iyiymiş. Ama o kadar Meryem'di değil mi? Evet, Meryem. O kadar saf, o kadar böyle herkesin tuzağına düşen mi desem böyle Yani o tamam Kadir kaman bir insan ki ona kızıyorsun artık. Evet, Kadir'e aşık da hani düğüne gelmeyince evet biliyordum vardır bir şey zaten deyip affediyor ya. Yani bu kadar da olmuyor. Yani sinirim çok bozuldu. Evet. Bir tek dizi boyunca neyse ya bir tane bir insan var burada dediğim Saadet miydi arkadaşının adı? Adını hatırlamıyorum. Meryem'in arkadaşı, mahalleden arkadaşı olan o kız sadece aklı başında normal, düzgün, iyi kalpli bir insan olarak bir tek ona bir sevgi ve sempati duydu ama bütün sinirimi alt üst eden birinci bölümde. Bir de ki hiç Ortada- kimseyi sevemedim. Ama diğer bir yandan orada da aslında kancalar güzel atılmış. Merak da ediyorum. Ama Ama ben- fragmanlara da bakıyorum Şimdi bak ama ben de merak ediyorum. Oyuncuları da seviyorum. Devamında izlemek istiyorum. Ama Eşref Rüya'da da sevmediğim şeydi. Burada da sevmediğim şey. İlk bölümden sonunu veriyor ya. ya ben onu unuttum öyle. Ne? Ben orada çok Ha, şey evet. oluyorum yani. Ama Böyle orada bir- son gibi değil. Orada acaba o ölüyor mu yoksa? ya ölmek Kayıp mı? yani Hani? karakter ölüyor gibi değil. Ama mesela onun çok şarkıcı olduğunu bir görüyoruz falan filan. Hani anladın mı? Böyle tam oraya nasıl gelmiş onu merak ediyoruz Yani, ama evet. Beni o kısım rahatsız etmedi yani. bilmiyorum. Orası değil. Ben biraz Sadece kız ki ben yorumlara baktım. Kıza eziyetler devam ediyormuş. Tuvalet temizletiyormuş falan. Dedim şu an buna kaldıracak tahammülüm yok yani. Hani bir yandan mesela tahmin ettim. Baran Büyükbaş'ın oynadığı karakter ona saracak vesaire. O onu ondan kıskanacak falan. Bu tip şeyler hani tahmin ettiğim şeyler. Fragmanlardan bakınca da öyle olduğunu görüyorum. Bir yandan izlemek istiyorum. Olgun Takar'ın oynadığı karakter de buna sarıyor galiba. Olabilir, değil mi? olabilir. Kaçırıyordu. Tabii ki de fragmanlardan biliyoruz. Kadir onu korumaya çalışacak. İşte yavaş yavaş aşık olacak falan. Beklediğimiz bir Ya, hikaye. aslında oyuncularını vaadi da, de var. oyuncularını da seviyoruz. Yani. Ama evet belki bir gün döneceğiz. dönebilirim Olabilir. yani. Belki yaz yoğunluğunda. Belki Evet. belki. Ve gelelim Uzakşehir'e. Uzakşehir'i biliyorsunuzdur. Belki bizi takip ediyorsanızdır. Sonradan başladık izlemeye ve çok sık sık izleyerek sonradan kapattık. Kapattıktan sonra hani şöyle bir şey Son oldu. bölümü mesela şu an izlemedik son bölümü. Ve ben neden izlemediğimi söyleyeyim mi? Söyle. Beni spoilerlar çok etkiledi. Ben Şahin çıkacakmış, Pakize çıkacakmış. Ben Evet, bu çıkacak karakterleri karakterleri. bu kadar sevdiğimi bilmiyordum. Evet ya. Uf. Ben de En şu son an bölümün son sahnesini biliyorum ben o Pakize ben olayını. de biliyorum. Ama Pakize şöyle, bunu hak etmedi falan. Nare ile Şahin'i izlemeyi zaten seviyordum. Evet. Kaya ile Zerrin'i izlemeyi de seviyorum. Şimdi Kaya'nın tepkisini mantıklı buluyorum. Evet, neyse Zerrin'e ki olan. Kaya artık çocuğunu öğrendi. O neyse ki orada bir rahatladık Evet. yani. Ben de anlıyorum çünkü bence Zerrin'in bu olayları saklaması o kadar anlamsızdı Evet. ki. Çünkü aslında güçlü sayılacak yani güçlü bir ailenin evet. bir kızı olarak daha güçlü durmalıydı. Bir yolunu dedi ya Kaya orada çok güzel söyledi aslında. Hani şimdi nasıl yaptık? Bize söylediğinde de o şekilde alırdık kızımız dedi. Orada çok haklı bence. Boran'a artık daha az kızmaya başladık çünkü Meryem çıktığı için ortaya. Meryem'in aralarına girmeleri zaten sinir bozucu. Tamam. Öykünün oyuncağı gözüküyor. Evet. Zürafa, peluş. Boran'a gözüken Meryem kalsın bence. Kucağınıza koyalım. İstiyorsan al. Öyle istiyorsan. Bugün belki paylaşırız. Öykü'nün zürafa koleksiyonu var. Bu da Sesinden anlayacağınız üzere aslında böyle bir şey galiba. ne yapayım çok tatlı değil mi ama? Evet. Devam edebilirsin. Meryem'in araya girmesi gerçekten sinir bozucuydu. Diğer bir yandan o gerçekten onun oğlu mu değil mi? İnşallah değildir. Eğer Zaten oğluysa yok orada dedi ya sen orada kimden olduğunu bile bilmiyorum İzledin, dedi. izlemedin Evet belki de. izledim. Ha, tamam. İzledim ama Cihan'dan olsun istemiyorum. Ya bir sıkıştı şey oldu yani sinirli bozucu şeyler oluyor tabii dizide. Bir de ben şey düşündüm. Madem bu kadar kişi çıkacak diziden olmazsa ben diğer kısımlarını böyle parça parça izleyeyim de yeni sezondan tekrar başlayayım diye de bir his gelmedi değil. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Ben Yani yani o- Boran'a çok kızıyorduk. Boran şey kaldı ya.
yani haklı ve masum kaldı, yani masum diyemem Masum tabii. diyemez. Masum diyemem. Bulgarları O kadar- getiren o de kadar yani. da değil yani de. O kadar Evet. sinir bozmuyor diyelim. Evet, evet, işte tam bu. Neyse, Tamam, evet. Gelelim artık Taşacak Bu Denize. Çok fazla söyleyeceğim şey var. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz, düşünüyorsunuz. Onları da konuşuruz 28. yorumlardan. bölüm hakkında konuşuyoruz. Bence Daha çok. 27'den de konuşabiliriz. Bence Adil'in öğrenme şekli de. Evet. Çünkü çok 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 beklenilen ve gerçekten bir sırrın ortaya çıkması sezon finalinden önce olmaz herhalde dediğimiz, Evet. biraz artık sürünmeye başlayan bir şeydi. Sırrın en sonunda öğrenilmesine çok memnunuz tabii ki. Ben finalde öğrenecek, orada bitecek, sonra yeni sezonda devam edeceğiz zannediyordum. Böyle olmasına çok sevindim. Evet, sonunda Daha fazla süründürmeden sonunda öğrendi. Bir de şu da bence çok güzel oldu. Biz hani taze yani bizde hikaye daha tazeyken Adi ne yapacağı izliyoruz ya. O bence çok daha iyi oldu. evet, yani araya sezon Araya tatil girmeden. girdikten sonra izleyince hani ne kadar olsa tatil girmiş oluyor, zaman geçmiş oluyor. Evet. Adil'in öğrenmesi Esme'yi kaybetme korkusuyla beraber olduğu için de beklediğimiz Adil öfkesini tam almadığımız için de memnunum. Evet, bir de evet, orada başka şoklar Eleni'den dolayı da tam veremedi. Bence o bekleme süresi çok güzel olmuş. Güzel O olmuş ama bölümde- diğer bir yandan bu sefer de psikolojik şiddet yapmıyor mu Adil? Şimdi şöyle, şunu bir konuşalım. Şimdi biz görüyoruz, adilciler var, esmeciler var. Tabii ki de estici olduğumuz için bunları konuşuyoruz. Evet. Ama şunu bir konuşalım. Müthiş bir bence yüzleşme sahnesi izledik en son bölümde. Ve gerçekten bence herkesin duygusunun ve düşüncesinin bağıra bağıra seslendirildiği bir yüzleşmeydi. Evet. Yani tam Esme'nin böyle artık böyle vurup niye böyle davranıyorsun bana diye kızdığı şeyde, tam bizim niye böyle davranıyor diye kızdığımız anda oldu. Diğer bir yandan Adil'i de şöyle anlıyorum. Ben bunu düşünmemiştim bu arada. Gerçekten aslında Eleni'den gizlemesi de çok büyük haksızlık. Hadi Büyük haksızlık, tamam. bir de şöyle gerçekten ya kavuşamazlarsa diye de bir öyle bir şey, yani bir dizi olduğu için biz Kavacaklarını tamam biliyoruz da da evet. yani gerçekten çok kötü bir şeyler olup da hani kavuşamaya da bilirlerdi. Evet. O açıdan da Adil'i de anlıyorum. Yani biz tabii dizi boyunca Esme'ye çok sinirlendik, kızdık, artık söyle diye. Hani Adil'e de çok kızdık, yeter biraz daha iyi davran diye. Evet. Şimdi böyle Esme söyledi, Adil iyi davranıyor, onda da mutlu olmuyoruz. Evet. Değil mi? Tam istediğimiz şey oldu aslında. Ama şöyle bir şey var, yani ben bilmiyorum, ben dünkü bölümü bayağı beğendim. Ben de beğendim. Şöyle heyecan yüksekti, o duygusallık vardı ve Esme ile Adil'in bir araya gelip de aslında hani bir araya gelememeleri Evet. de Aslında hani bedenen yan yanalar ama ruhen küsler. yani Adil'in kalbinin Psikolojik kırılması- olarak uzak olmaları da mantıklı, mantıklı. yani. Adil'in küsmesini anlıyorum. Çok büyük bir olay. Yani öyle hemen sindirilecek bir şey de değil. Aa tamam, öyle dememesi mantıklı. Mantıklı ya, onu anlıyorum. Yani ama Esme'ye çok kızıp böyle çok kötü de davranamıyor. Çünkü hayatını da kurtardı. Hani yanında tutuyor, yine seviyor ama bir küslük de var yani, anlıyorum da ben yani. Ama mesela Fadime'ye de küsmüştü. Ne güzel barıştılar şimdi. Aslında Fadime'ye ne kadar sevdiğini ve güvendiğini de oradan da anlıyorsun evet. ki ilk Sadece ona ona söyledi. söyledi. Evet, sadece ona söyledi Eleni'nin kızı olduğunu. Fadime ile Esme'nin arasındaki ilişkiyi de seviyorum. İlk defa yenge dedi Esme'ye, evet. değil mi? Daha önce dememişti. Bilen yazsın demiş miydi daha önce? Bence dememişti. Dememişti galiba. Orada onu beğendim. Bir de şunu çok beğendim. Yani Adil çok kızgınken Fadime ona kızmadı ya. Hani sen asıl zor olan sana olmuş dedi. O da Esme'ye bir destek. Evet, en azından biri destek olsun değil mi? Bir şey çok iyiydi. Sen söyle. Ben o zaman önceki bölümde Eleni şüpheleniyordu ya, herkes Aa, düşünüyordu. çok iyiydi. Hani Evet. herkese bakıyordu, çok dikkatli bakıyordu falan ya. Şimdi geçen bölümde de Adil'in şüphelenmesini görüyorduk. Hani aynı şeyi bu sefer Adil'de gördük, o yansımasını. Bu bölümde de senin en sevdiğin şey Adil'in herkese bilerek bakmasını görüyoruz. Evet, şimdi onun önceki bölümdeki bence Eleni ile Oruç arasındaki o sahne çok güzeldi. Tam keşke Esme. hani benim annem babam olsaydı ya diyor. Orada çok zorluyor ya, söylesin ben de affedeyim diye. Çünkü artık çözmeye başlıyor. Yani Oruç'un ona kazık atmasını istemiyor artık. Ve o da ısrarla söylemiyor ya. Bence orada çok çok güzel bir sahneydi. Eleni olarak yani Ava'da çok güzel orada o Vurguları falan çok vurguları, iyi. aynen o sesi falan böyle o
hüsran ve hayal kırıklığını gördük yani yaşadık. Orucun da o ikilemini görüyoruz. Yani söylemek için Evet, artık çok da çok. geç gibi diye bir yandan. Çünkü Evet, söylerse evet, evet. tam kaybedecek. Söyleyemiyor ama söylemediği zaman yine kaybediyor. Artık Artık kaybetmenin bir yolu gitti yok yani. yani. Bu bölümde de en sevdiğim şey şu oldu. Şimdi Adil öğrendi ya. Böyle öğrendiği andan itibaren her karakterle yüz yüze geldiğinde onunla ilgili bir flashback gördük. Geçmişten o sahne. Ve orada bilemiyor tabii o noktada ilk Esme söylemeden öncekileri söylüyorum. Orada hani doğru mu söylemişti, hani şüphelense mi falan. Sonra Esme de söylüyor zaten kimin bilip bilmediğini. Ondan sonra da o bakışlar mesela İlve'ye İlve'ye. o bakışı. Şöyle İlve dönüp fark bakışıyor. ediyor ya. Evet. Bence çok iyiydi. Yani bence bölümün en iyi taraflarından biri oydu. O Adil'in tek tek Sessiz kendi sessiz. içindeki o hesaplaşması bütün karakterler. Tamam seni de yazdım gibi oluyor ya. O çok güzeldi bence. Ben onu çok beğendim. İsole Fadime'nin bazıları şey yazmış hani ne alaka hani saç örüyor falan ama Yo. hiç mi nefes almasına? İşte bence gerek olan o. Bence dizilerde şöyle Bence mesela de. çok temposu çok yüksek hayat memat meselesi hadi koşumu kaçımı yakaladım falan dizilerde biraz da böyle nefes aldığımız böyle biraz bir rahatladığımız o huzuru duyduğumuz yerler o alanların Kesinlikle, olması lazım. kesinlikle. Bence Taşacak Bu Deniz'deki bu denge iyi gidiyor yani. Mesela İso ile Fadime'nin birbirlerine duydukları sevgiyi görmek güzel. Mesela Bana onun da iyi geldi sonunda yani. saçını ördüğü, o güveni duyduğunu görüyoruz mesela Fadime'nin. Ve ilk defa Fadime'yi böyle görüyoruz. Fadime ilk defa sevgisini gösteren, ilk defa kendini açan bir noktada tabii ki de bunun yakında bozulacağını biliyoruz. Bunu- İşte ama işte o çok ilginç. Fadime'nin İso'ya en güvendiği an, saçını en güvenip de ördürdüğü an aslında İso'nun en kötü hissettiği anlardan biri çünkü biliyor. Orada yüzü biraz değişiyor ya. Evet. Biliyor çünkü kendisi de sırrı biliyordu. Fadime'nin Bozulacağını biliyor aslında. eninde sonunda öğrenecekler. O çekildikleri fotoğraflar da sonra ayrılık zamanında bakıp ağlayacakları fotoğraflar oldu. Evet. Şirin'in sonunda bir acı çektiğini görüp Evet. ama Böyle yani her şeyi mahvetti. Geldi Aynen. buna oturdu. Yani bu ne köz böyle köz ya? geldi ya. Böyle her şeyi gerçekten mahvettikten sonra çok sinirlendim. Ama diğer bir yandan Şirin durumlar düzelse, Şerif gelse yine Şerif'i kurtarmak için bir Yani. şeyler yapacak yani. Evet. Bir de Sevcan'ın tekrar Şerif düşmanı olması çok Bence de komik çok bence. komik. Ben Sevcan'ı bayağı seviyorum. Ben de çok komik buluyorum. Bir de şimdi kötü karakter deyince hiç aklımdan dedim size demedim ama bir kötü karakter olarak Sevcan'ın o şeyi komik yani. Aha. Dönmesi falan. Şu çok ilginçti bence en son bölümde yani benim için siz de öyle düşünüyor musunuz? Şimdi Şerif ve Hicran da yanlarında kaçırıyorlar ya bütün kötü insanların işte Behçet'in, Çetin'in, Şerif'in ve Hicran'ın yanında Eleni'yi görüyoruz. Ve böyle sanki böyle bir nasıl diyeyim böyle Harry Potter'daki ölüm yiyenler gibi dedim. Ama diğer bir yandan böyle bir farklı bir dinamik gibi de oldu. Öyle bir Onlar- şey dedi. Sanki onlar da bir aileymiş gibi mi görünüyor? Sanki Hani- evet sanki Şerif kötü baba, Hicran kötü anne, o da onların hani uyumlu olmayan kızları gibi. Bunlar da işte kötü adamlar vesaire. Çok değişik bir dinamik vardı orada. O da hoşuma gitti işte Eleni'nin tabii ki de kendini kurtarması zeki hamleleriyle. bıraktığı ipuçları falan onları Çok izlemesi keyifliydi. güzeldi. E, Gezebe çekmiş mesela bir tarafı varmış meğer. Değil mi? Evet. Onlardan da öğrenmiş bir şeyler. Orucun peşinden gitmesi bence çok güzel, çok tatlıydı. Bence de. O teknenin içinden çıkması hiç benim beklemediğim bir Bence şeydi. de fragmanda vermemeleri ya da biz anlamadık Kesinlikle. bilmiyorum. Çok iyiydi. Evet. Çünkü şöyle bak spoiler alıyoruz. Sonunda ne olacağını biliyorduk. Yani birçok kişi biliyordu Önceki bence. bölümde mesela Esme'nin şunu şöyle koyayım. Çünkü ses çıkarıyor gittikçe şey yaptıkça. Esme'nin vurulacağını biliyorduk mesela. Ama mesela ben bazı spoilerleri faydalı görüyorum. Mesela çok bir şey drama olacaksa, kötü bir şey olacaksa ona hazırlıklı olmayı daha çok isterim. Ama mesela Oruç'un o şekilde geldiğini görmemek ve o diye şaşırmak beni çok mutlu ediyor. kesinlikle izlemeyi keyifli yapan o. Ya mesela Orada saçın bütün şeyleri değiyor. Ha, tamam. mesela şey de bilmesek olurdu bence Timur'un teklifini. Bilmesek spoilerını almasak olurdu Evet. bence. Diyorum ki Öykü'ye o zaman bakma. Bakmadan olmuyor. Ben çok karşıma düşüyor. Bir de bilmek de istiyorum da diğer bir yandan. Kötü bir şey olacaksa Instagram'ımızda- bileyim yani. Mesela şimdi affedersin uzak şehirde mesela birden pat diye çıkaracaklarsa Paksi'yi veya Şahin'i. Ya mesela ben evet. onun gerçekten çok etkilenebiliyorum ben sevdiğim çünkü- dizilerde. Sevdiğin karakter çıkınca da son yazda ne olmuştu? Uf,
Yani gerçekten son yazıda İzleyen varsa o bir travmadır. aynen bizde bir travma oldu orada. Ondan Bir beri sezon finalinde bir de şöyle genelde bir şey olacak gibi oluyordu, olmuyordu, oradan döndürüyorlardı, plot twistler yapıyorlardı. Sonra biz inanmıyoruz. Biz diyor ki yok olamaz. yalan spoiler Mümkün değil. şaka yapıyorlar. İzledikten sonra bile inanmadık biz. Ya Kesin, ama hayır çok kötü falan hissettim diye ben. mahvolduk yani. O yüzden ben de, Gerçekten etkisinden zor çıktım. ben de. O yüzden ben artık dizilere daha temkinli ilerliyorum. Spoiler da alıyorum. Sevmediğim hani keşke bunu izlerken öğrenseydim dediğim spoilerlar oluyor. Ama bazı şeyleri de önceden biliyorsam kendi gardımı yüksek tutuyorum yani. Evet, mesela bilmeseydik mesela Pakize'nin orada ben kurtulacağına inanırdım ve çok üzülürdüm. Evet ama belki de yalan da spoiler olabilir bu arada. Ama olsun bizim gardımız yüksek. Orucun gelmesi, teknenin içinden işte ayakkabılarını buldum diyor ya İso. Böyle hani ne oluyor ya falan diye. Ondan Değil mi? sonra o Evet. şekilde çıkması çok iyiydi. Sonra işte çok güzeldi bence. Şerif bir daha göremeyeceksin deyip kapıdan giriyor. Çok iyiydi evet. Bu tip detaylar bence hani böyle Taşacak bir Deniz'de bunu görüyoruz. Diğer dizilerde pek yok aslında. Bence o güçlü bir yön. Heyecan varken, riskler, böyle gerilimler varken bir yandan güldürebiliyor. Onun da değerli olduğunu düşünüyorum ben. Bence de mesela kötü karakter Şerif ama izlemesi çok keyifli bir kötü. Evet, evet. Yani Şerif'i izlemeyi çok seviyorum yani. Ben de. O geldiği Hicran'ı zaman izlemeyi de seviyorum. Hala annem demesi mesela. çok komik değil mi? Ben Sevcan'daki o komiklik bazen Hicran'da ama O kadar olmasa da. o kadar evet. yok. Ama Hicran'ın mesela direkt bayıltması falan çok sinir bozucu. Evet. Ama diğer bir yandan Hicran'dan da bekliyoruz. Evet. Sonra diyor ya bir şey mi olsun kızma diyor. Yani gene bir sınırı var kendince. Ama Eleni'ye karşı var şu an. Evet. Sonrasında ne olur bilemiyoruz. Bilemiyoruz. Oruç'la işte bir araya geldikleri sahneler güzeldi. Bir de Eleni seviyor ama kızacağını da biliyor şu noktada vesaire. Genel olarak ben beğendim. Gelecek bölümde de ne olacağını bayağı merak ediyorum. Kim katılacak? Onu da merak ediyorum. Evet. Adil hangi yolu seçecek? Tabii ki de kendini seçecek. Yani kızını kurtaracak. Yani Bence de orada. öyledir. Ama olaylar hiç beklediğimiz gibi gitmediği için bakalım ne olacak. Siz ne düşünüyorsunuz? Nasıl bir bölümdü sizce? En sevdiğiniz kısımlar nelerdir? Siz neler izliyorsunuz? Bize tavsiye ettiğiniz dizi filmler var mı? Bizim bahsettiğimiz diziler hakkında düşünceleriniz var mı? Mesela bayağı bir bölüm oldu mesela. Orada 15 kim bilir bölüm oldu. arada neler oluyor, kim bilir. Çirkinliği Spoiler kim bilir istemiyoruz neler ama. oluyor. Evet, spoiler lütfen spoiler olun. Instagram'da da yazıda paylaşmıştık yani spoilerlık hakkında siz ne düşünüyorsunuz diye. Çünkü spoiler zor bir şey. Yani Başa evet. çıkması zor bir şey. Evet. Neyse. Vermeyi de sevmem, almayı da sevmem. Videoyu beğendiyseniz hemen beğendi yapın. Hype puanı da verirseniz bu ilk hafta verilen bir puan olarak Bize faydası Bize faydası olur. olur. Motive de oluyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. dizilerle ilgili konuşuyoruz ama yakında başka videolar da gelecek vlog tadında, okul turu tadında. İlgilenirseniz onlara da bakabilirsiniz. Tabii ki de dizilerle ilgili konuşmaya devam edeceğiz yani. Ama araya böyle çünkü biz daha öncesinde hep motivasyon ve okulla ilgili şeyler yapıyorduk. Arada onlara da çünkü istek de geliyor diye onlara da devam edelim ama dizilerden de devam edelim dediğimiz böyle bizi yansıtan bir kanal olarak. Sonraki videolarda görüşmek Görüşmek üzere. Hoşça kalın.